Yali, Neno toca Lilical-Tonac. Hoy, cuando el sol alcance su cenit, nosotros llegaremos a la última casilla de esta quinta trecena. La trecena es Acatl y el tonali es Matlactli Wan Yey Coatl, 13 serpiente. Un tonali del rumbo del Tlahuistlampa, por donde sale el sol, el color es el rojo. Esta serpiente, recuerden que, representa también en la naturaleza a esas corrientes acuáticas que transitan o fluyen sobre la tierra, bajo de ella, se descuelgan por las montañas y todas ellas tienen que ver con la señora Chalchiuhtlicue, que no solamente es hoy la regente de la trecena Seacatl en donde estamos, sino también la regente del signo Coatl, del signo serpiente. Así que hoy tenemos que fluir. Esta agua interior que hemos estado trabajando va a proyectar la realidad. Recuerden que hay una máxima que dice: como es arriba, es abajo; como es adentro, es afuera. Y ciertamente así es, porque el mar lo que refleja es el cielo maravilloso. Y esas constelaciones muchas veces son como serpientes, serpientes de ojos estelares que se proyectan en el mar primordial. Este tonali también tiene en el numeral 13 a esa falda de estrellas, a la señora Citlalinicue, un ser maravilloso que viene descarnado porque nos habla de que es un numen divino muy antiguo. El mismo cielo está representado en su falda. Ella es una advocación de la gran Tonacacíhuatl y ella, Tonacacíhuatl, se mira en el espejo que es Chalchiuhtlicue, ese mar primordial. ¿A quién tenemos como señor de la noche? Bueno, pues tenemos a Istli, esa advocación de Yayauquitezcatlipoca, que tiene un piecito sobre la tierra y un piecito en el agua. Él nos habla de que nosotros podemos transitar en los dos espacios, en el espacio en el que estamos despiertos, que es el Tlalticpac, y en el espacio en el que entramos al mundo onírico. A veces esas probaditas de ensoñación son probaditas del Mictlán. Así que hoy tenemos la oportunidad en la noche de comunicarnos con ese espacio. Nuestra agua la hemos trabajado y está potenciada. Como es afuera es adentro, también se ve en nosotros. Si tú cambias, todo cambia alrededor. ¿Qué ave acompaña a la señora Citlalinicue? El tosnene, la guacamaya verde, que es escandalosa en las mañanas. Salen todas y pintan el cielo de color de jade. En la imagen mántica tenemos a Alot, la guacamaya roja. Así que hoy las dos guacamayas están aquí. Esta guacamaya roja nos trae un brazo que ha agarrado de alguna ciguateteo tal vez. Las ciguateteos son las mujeres divinizadas, aquellas que murieron en el parto, que dieron la vida por otro. Así que hoy nos toca reflexionar sobre la esencia femenina poderosa que es Citlalinicue, el cielo estrellado, Chalchiuhtlicue, el mar primordial y primigenio donde se reflejan las estrellas; Istli, el ser que nos enseña que podemos transitar por estos dos espacios. Bueno, pues les traigo un escrito que se titula La melodía de mi ser. Lo construí a partir de todas esas mujeres que conozco y quise reflejar en él la esencia de cada una, porque todas, dice María Gimbutas, una estudiosa de la diosa, todas las representaciones de la diosa están aquí y somos cada una de nosotras. Y todos los vestigios que hay en cerámica también son la diosa. Así que tú eres hoy la diosa. Y si eres varón, tienes un principio femenino que llevas dentro de ti, porque además te gestaste en otra cueva del milagro, en un principio femenino. Así que lo femenino también te habita y hoy tienes que despertar tu intuición y esa capacidad de amar y darse en pro de los demás. Soy un campo florido donde el rocío de la mañana baila con la luz. Soy la caricia de la lluvia de verano y el beso cálido del sol sobre la playa dorada. Soy la canción susurrada por el viento, llevada a los rincones del alma donde más se necesite. Soy la hoja danzante en el abrazo de Hécat, el dios del viento,
y el frío invernal que invita al refugio de una taza de té. Soy las manos que tejen la vida en el jardín, una paleta de colores que se despliega en cada amanecer. Mi esencia es la sonrisa temprana que florece en carcajadas que me inundan de alegría y una lágrima serena que rueda a liberar lo que ya no me pertenece. Soy el movimiento constante del río que busca el mar, el gran amor que habita en mi pecho. Soy la fuerza inquebrantable que me eleva, la compañera fiel que camina a mi lado, detrás de mí, cargándome, empujándome, siempre presente. Soy la búsqueda incansable, la intuición del espíritu, la ocupación del alma. Hoy toca vestirnos de rojo y ponernos las flores y bailar con la señora Chalchutlicue en el espejo, en ese maravilloso de Chalchutlicue y Citlalinicue. Mi rostro es un lienzo que se propone pintar el hoy con el optimismo más inteligente. Soy la tejedora de sueños que se entrelazan con la urdimbre de mi cotidianidad. Un alebrije que desafía la razón con su belleza. Soy quien abre ventanas al alma y puertas al universo. El confidente de la luna y la observadora de estrellas en la quietud de la tristeza. Soy la que llora bajo la lluvia, la que danza descalza ante los ojos de Tlaloc, fundiéndome en la tierra misma. Soy el desborde de letras que se encuentran a sí mismas, la arquitecta de sueños, de esos sueños antes de dormir. La voladora libre en el vasto cielo onírico, una coleccionista de instantes soñados. Soy las burbujas orgásmicas que mojan el alma, la que respira la libertad de los espacios abiertos, absorbiendo en cada caminata imágenes, colores, aromas, sabores. Poseo enormes alas, con un deseo inagotable de volar sin límites, una guerrera cuya alma jamás se rinde. Soy la luz que resucita en la oscuridad, el incendio purificador, el calor que abraza, el mezcal y el néctar que embriagan el espíritu. Soy la energía que impulsa y motiva, pues me entrego completa, sin reservas, en cada instante de amor cercano. Soy también el río que se desborda en su cauce, un sauce llorón que susurra historias al viento. O un jarrito roto de Tlaquepaque que aún conserva su belleza. Soy la vigilante atenta de mi lado sombrío y la hechicera que alinea mis centros, la complejidad sistémica y la sinergia que me define. Soy quien amarra mi ego y lo convierte en sombra, la que comprime el orgullo para que solo sea el impulso necesario para seguir avanzando. Me identifico con la sabiduría de la abuela, con los puntos suspensivos en una carta de amor que invita a la continuación. Soy la que cuenta relatos y se asombra con la ingenua pureza de la niña que habita en mi interior. Soy la adolescente atrevida que se asoma, impulsando a la mujer de más de 52 a desafiar sus propias resistencias. Soy un lince solitario, una ñaña que lame sus heridas en silencio para que sanen, pues en mí misma encuentro el coraje necesario para revolucionarme con nuevo brío y amar hasta lo adverso de mi existencia. Soy quien vence sus miedos y cree en el poder ancestral del cosmos. Más aún, soy quien decide ser feliz y libre, y en ello soy terca, obstinada, pues al estar despierta, anhelo vivir en la autenticidad de mis pensamientos conscientes e intuitivos, ya que ahí, ante mis propios ojos, soy bella, soy plena, soy la misma Chalchutlicue, Xochiquetzal, Citlalinicue.